Ya malɛ yɛn Nuäärä diaal, mɔcɛ ŋä kɛ tham, mɔcɛ ŋä kɛ tham, ci jɔwdɛ cɛ bi te nhial kɛ ta̱a̱ cäŋ ŋä yɛn ɛ wä ta̱a̱ nyuuri cäŋ. Ci jɔwdɛ cɛ bi wä nhial lɔŋ. Mɔcɛ ni ŋä kɛ tham, kä cɛ ner yɛn Nuäärä diaal. Cɛ ner yɛn diaal kä Uganda, cɛ ner kä Kenya, cɛ ner kä Ethiopia, cɛ ner dhɔran in di̱i̱t kä South Sudan, kä cɛ ner kä Sudan, gua̱th in diaal in tiathin kä Sudan, cɛ ner. Kä cɛ ner in diaal, ŋuɛn diaal te kä Libya, kä ŋuɛn di kɔn te kä Trablus, kä Tubrus, gua̱th in diaal in tiathin thu yiër, cɛ ner yɛn diaal. Cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal, gua̱th nɔkun diaal. I hope bia tekɛ good day, walɛ mɛ kɛ gua̱th nɔkun diaal tiathin. Breaking news kä ɣöö kumɛ yɛn rɔɔdɛ. Kɛn ɣöö kumɛ yɛn ɛ general, one of the breaking news ti ca rialikä kä ba bä kuɛn. Kumɛ yɛn rɔɔdɛ, mi cɔrɔ kumɛ la kumɛ janɛ la ja̱a̱ŋ kɛ rɔɔdiɛn, yɛn kɛ rɔɔdiɛn, kä yɛn kɛ tha̱a̱ŋ Nuɔrä ti kɔn ti tëë kä kɛɛl ba kɛ yɛn. Ɛ kɛɛl kä ti kɔn in ba bä kuɛn. Kɛ ruac yɛ pan, first bɛ tuɔk kɛ ruac yɛ pan, mi ruac yɛ pan thin, then bä kulɛ wä kä breaking news. Bä kulɛ wä kä news na kɔn. First, pan cɛ bɛ raar, I was really so sad. Tɛ nɛy ti ca ŋä moc wujum ɛ kɛn. Kä cä kɛ lat, cä ciöt kiɛn kuɛn. Nɛy ti kɔn ni moc ŋä wujum. Cä ŋä mëë cä na wä bap, but ɛ ɣöö mi cɔal ɛ plural, la ruac ji̱ kɛ ɣöö bap inaath. Ɛ jɛ nan te thin nɔnɔ, kä plural a bap inaath. Nɛy dhiec mi ci la nɛy dhiec bikɛ bap. So whatever duɔ̱ɔ̱p ci liŋ ni jɛ mɔ, cɛ yi dee jiɔŋ ni bɛ liŋ duɔ̱ɔ̱p bɛ wät kɛ mi nan ni cɛ kɛ liŋ liŋ kɛ ŋä bi liŋ kɛ jɛ. Kɛ raan tɛkɛ liŋ dɛ kä kɔn. Mɛ ruac raan tɛkɛ ram dee condemn, kɛ cɛ liŋ ni ji̱ gɔaa kɛ ram dee la thuɔ̱k kɛ ram nan. First ba jiɔn ni ti kɔn ni ca ŋä yɔrɔ kä kɛn, kɛn ni ti kɔn ni ca ŋä bac message ni kɛn ni ca ŋä advice kɛn, ca advice dɔ kun cɛ kɛ liŋ. I heard your voice. Ca advice ni kun cä kɛ liŋ. Kä ca nyin kun cä kɛ kuiŋ lät kä wunɛ ni ba tha̱a̱ŋ kiɛn nyɔ liɛŋ ni walɛ kä ba kola wa kä duɔr kä rɛw kä kä diɔk. Dua liŋ duɔr kɛl bä rɔ kɛ yuɔr thin nɔ bä raan ko moc wujum kɛ bä wee ŋa ɣän ni ci kuɛn tɛ nɔ. La wa kä kɛl bä wä thin kä rɛw kä diɔk. Bä wä thin kä diɔk kɛ kä rɛw, and then after that bɛ kulɛ wä ca ko tɛkɛ riet ti di kui̱n ɛ lat, kä tɛkɛ riet ti di kui̱ lat raan, kä ji̱n kiri ji̱ du pal piny tɛkɛ riet ti ca̱a̱t. Ɛ run di raan di riet jäc lɔrä mɔ yɛn kɛ tham di raan di riet jäc lɔrä kä kiri duɔr kiri kɔŋ guic. Yɛn ni di kɔn biaŋ ɛn wä bap ni dɔk diaal, please, wä nyɔk kɛ liɛŋ ɛn tɛp bi gɔaa, cɛ bap ni dɔk diaal. Bap ni ni tɛ ni ti ma yɛn ni ci kulɛ ŋuan cikɛ la ni ŋuan kä cikɛ la dhiec jɛn cɛ ku bap ni kä kɛn diaal kɛ ji̱ thuɔɔ duël kɛl jɛn ɛ bap ni kɛ mi la ni wä garɛ ti ti lɛr kɛ duɔɔ ti kɛ garɛ kuɛ kɛl kɛn diaal kä kɛ ŋuan kä cɛ kɛ guic kɛ run diaal ti. Cɛ la ni wä yɛn dɔk diaal jiɛ yɛn nɔ. Kä cɛ la ni wä ji̱ paŋ gak diaal jiɛ kɛ nɔ ci mi yaŋ mi wä jumɛ ram kɛl gat paŋ gak. Cɛ la ni wä jiɛ kɛ gat ji̱ paŋ gak diaal nɔ. Kä cɛ la ni wä ni cɛ gak kɛ kɛn ji̱ Bintiɛw diaal nɔ, kä cɛ gak kɛ kɛn Bul, kä cɛ gak kɛ Lak, kä cɛ gak kɛ Thiäŋ, kä cɛ gak kɛ Gajiok, kä cɛ gak kɛ Gajaŋ, kä cɛ gak kɛ Lɔw nɔ. La dee ni ti ma yɛn ti kɔn ca ŋä target kɛn. Kɛn ni ti kɔn ti la dee wä kɛn kɛ community mɛn ca ŋä target kɛn. And that's my point. Mi go̱o̱r bi ŋa̱r giɛw thin, please, you highly welcome. Mɛ anytime diri ŋa yɔrä kä. Wanɛ kä breaking news bä kulɛ wä ruac. Breaking news kumɛ Jubɛ, yɛn rɔɔdɛ, cɛ na yɛn, cɛ jɔrɔl cɛ kɛ yɛn tɛkɛ general ti ŋuan ti ba yɛn kɛ njuɔmɛ. Jɔrɔl tha̱a̱ŋ kiɛn Nuɔr, tha̱a̱ŋ kiɛn Ja̱a̱ŋ, kä tɛkɛ politician ti ba yɛn. Kɛ kɔr pay mɛ kɛ liw, pay bi bɛnɛ, pay diɔk mɛ bi bɛnɛ, bɛ tɛkɛ yɛn ti nyin ŋuan. Ni di nyin ŋuan ba kɛ yɛn, I will never mention the name, kä I will never go through name, but jiɔni ni di nyin ŋuan, kä ji̱ kumɛ ti tɔ kumɛ Ja̱a̱ŋ ni mi nan tekɛ kɛl a ti cɔal rɔ tɔ kumɛ Ja̱a̱ŋ cɔal rɔ kɛ kumɛ. Mä Nuɔrɛ kiɛn kɔn cɔal kɛ rɔ kɛ ji̱ kumɛ ba rɔ yɛn. And mark my word, it's not easy. Biɛ liŋ cɛ rɛ kɛ one sentence, but naŋɛ gɔaa mi ti kɛ kumɛ, naŋɛ gɔaa wä ŋun ni cäŋdu. Bi na rɔ yɛn. So ba rɔ diɛn yɛn, According to information ti jɛ ba diɛn yɛn ni ji̱ kum kɛn ni ti kɔn cual kɛ rɔ ji̱ kum. Ci Kiir cɛ decision cɛ mɛk. Kɛn ni kɛ ti kɔn tekɛ ti kɔn kua dhɔl ruac kɛn ta̱a̱ te na ma kuɛ luɛth na ɛn wä ba na yɛn. Ca ram na ni la Mola ni mi na la lu mi la te kɛɛl gar mi ca yɛn. Jɛn kä Blue House, kä Blue House cɛ thiaŋ ca ni ti nyin ŋuan ca kä nyɔn naŋ rɛydɛ. So ca rɔ yɛn jɔrɔ la kä mɛnɛ Biɛl Farm bi na diɛn yɛn bä kä Biɛl Farm. Biɛl Farm ni la bɛ headquarter yɛn ji̱ Ja̱a̱ŋ ba rɔ yɛn thin a ni ti a kɔr pay mɛ kɛɛliw bia liŋ ni ɣöö ca ŋa yɛn, ca ŋa yɛn, ca ŋa yɛn. So cu bi surprise mi wä kɛ wä liŋ ɣöö ca ŋa yɛn, ca ŋa yɛn, ca ŋa yɛn. That's the good thing. Tɛkɛ ti nyin ŋuan ti ci guac kamä jɛn a fil la bɛ riŋ tueny kɛnɛ Salva, but tɔtɔ ŋut a kakɛ ni go̱rɛ gɔaa bäkɛ nyuɔl yɛ mi wakɛ wä jiɛ gɔaa ta̱a̱ tafasil kiɛn cikɛ ruac kɛ telephone, but ka rɔ̱t yɛ liŋ kɛ telephone. So tɔtɔ bä wee mi go̱rɛ kɛ ɛmɛni wee cɛ detail ɛ kiɛn cɛ kɛ jiɛ ba bä kuën yɛ. A kuac wuɔl lätdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ wä nɛnɛ jɛn ɛ bɛ rɛy kal kua̱r bɛ clean. Ca wut in cɔalɛ Mike ca yiɛn kä cɛ rɔɔdɛ bar, ca dee käp cɛ rɔɔdɛ bar, cɛ rɔɔdɛ tɔ̱ guayɛ tɔ̱ thin ɔ Mike. Kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba yiɛn kɛ ɣöö tɛ ti ŋuan ti ci wä jiäk rɛy kal kä kɛ ti cɛ duerɛ jɛn Mike. Kɛ jɛn lätdɛ kɛ ɣöö dee na assassinate kä diɛ wä jɛ Jubɛ bɛ tekɛ assassination mi di̱i̱t kɛ pay diɔ̱k ɛmɛ bi bene. Kua̱r in ŋuan ba kä bar kua̱r in ŋuan, kɛ unknown gunmen bɛ luc lätdɛ dɛ unknown gunmen kan cɛ cuɔ̱ŋ. But unknown gunmen, I believe kɛn this month yɛn ji̱ Jubɛ tiɛɛr rɔɔdun ɛ gɔaa kɛ unknown gunmen. Ɛn ram mi ŋäc rɔɔdu ci lɛp bi kɔ yɔr. Kɛ ci kɔn gua̱c kɛ naar ɛ Jubɛ, unknown gunmen bɛ latdɛ bɛ tuɔɔk kɛ jɛn pay diɔ̱k. And make sure biɛ ŋa̱c ɛn latdɛ mɛ run kɛnɛ muɔlɛ mi wä thop thok ciënu ji̱ ram mi nani mɔ mi ti kɛl kɛ kumɛ bi unknown gunmen bɛ lät very hard at this month, at this coming month kɛ pay diɔ̱k wä kɛ pay ŋuan wä kɛ pay dhieec. Bi lät nɛ lät unknown gunmen. Kä kɔn nuɔrä min bia ŋa̱c ɛn wunɛ nɛ ko̱r ɛmɛ ci ja̱a̱ŋ cɛ loc, ci ja̱a̱ŋ loc pa̱ny nɛ kiɛn. Kä mänä kɔn bä banɛ loc pa̱ny nɛ kɔn. Ja̱a̱ŋ ca loc pa̱ny nɛ kiɛn. Kä mänä kɔn banɛ loc pa̱ny nɛ kɔn. Ja̱a̱ŋ ti ja̱a̱ŋ kua nɛy ti kɔn te det ti kɛl nuɔrä kua kɛ target. Kä kɔn bä banɛ nɛy ti kɔn te kɛl kɛ ja̱a̱ŋ banɛ kɛ target. And this is our next step. Mɛ banɛ wä thi̱n kɔn diaal. So our next step, kä kɔn nuɔrä ba lanɛ counter. Let me make sure liŋɛ gɔaa word mi latdɛ mɛ. Our next, good morning Queen, mal mi gɔaa lɔŋ kä di mɔy Queen, Nuɔr Queen, mal mi di lɔŋ kä di mɔy, mal mi gɔaa. Our next step ɛ counter kärɔɔdan kɔn kärɔɔdan. Counter kɔn kärɔɔdan. Jɛn next step. Ci mi go̱rɛ bä lar yɛ. Yeah, this is my, always I call it the holy, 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 holy thing that I wrote thing on it. Canɛ thuɔ̱k kä mi cɔalɛ open source intelligence. Canɛ thuɔ̱k thi̱n. Kä canɛ thuɔ̱k kä open information ti kɔn lät kɔn kɛ. Kä canɛ thuɔ̱k bä kä ti nyin ŋuan. So at this time banɛ wä kä counter. Kɔn nuɔrä banɛ wä kä counter. Banɛ rɔ counter. Kɔn kärɔɔdan banɛ rɔ counter. Cuɔ̱nɛ jɛ naŋ ɛ joke. Banɛ rɔ counter. Banɛ rɔ counter di. Ram mi te kɛɛl kɛ kumɛ. A cäŋ maari kɛ jɛ. Ŋäcni jɛ bi nɛ counter. Mi wa wä jɛ ba bath. Period. Ram mi te kɛɛl kɛ kumɛ. Mi lät kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Bi nɛ counter cie mi ja̱a̱ŋ moc kɛ nɛ ti kɔn ti guɛc kɛ dee te kɛɛl kɛ nuɔrä kua counter. Banɛ kɛ counter. Nɛ pa̱ny bi lät nɛ counter kä kɔn. Ci bi lät nɛ defense kä ci bi lät nɛ open source intelligence. Ba bi lät nɛ counter kä kɔn. From this year, this year tuɔɔk nyɛ pay diɔk kɛn tädi mɛ. Kɛ dee ɛn ɔ pay diɔk. Kɛ pay, dee ɛn ɔ pay rɛw. Pay diɔk ban lät nɛ counter. Counter mi wa lät. Lɔ ju ci la jiɛth ji̱ ram bi la but yey ran nɛ ŋu dee kulɛ nɛ ŋu kä ŋu dee ŋu ca bar kä diɛw ji̱ nɛ bar kɛ jɛ diɛw jɛ kɛ ŋa̱nɛ. Yes. Ban tekɛ counter. Ban tekɛ counter. Counter military. Counter Nuer counter, Nuer military counter, Nuer police counter, Nuer ŋu ka barɔ counter. Kä meaning of counter. A jɛ ca naŋ a naath kɛ misunderstanding counter lo ni wun ni ɛ intelligent kä ruaadɛ no. Di ɛn a counter a mi lätdi ni style nɛr kɛ ram mɔ. Style mɛ ca jiäk kɛn nak kɔn kɛ jɛ mi banɛ kɛ näk kɛ jɛ ba ɛn gar ti kɔn ti kui̱ mi. Style ca rɔ jiɛ mac kɛ kua kɔn la wa kɛ mac mɛ ɣɔk kɔn banɛ ɣɔkiɛn banɛ kɛ mac ɛn ni kɔn ti kui̱ mi. Style mɛ ca jiäk kɛn wun ni te kɛɛl kɛ ja̱ŋ ŋuɔ̱t kɛ naath banɛ kɛ lɛ ni ŋuɔ̱t bä. Style mɛ ca jiäk lɛr kɛ kɔn ti jiäk banɛ kɛ la ti jiäk. We will do the same counter. Canɛ jɛ bi nyɔk kɛ päl ɛ kɛ nɛ kɔn cuɔnɛ kɛ la nɛnɛ no no banɛ counter banɛ jɛ lɛl. Ji̱ ram min ti kui̱ mi. Ji̱n cien te cɔw di kui̱ mi. Ŋäcni jɛ wun nɛ yɛn ɛ cien nan ca cɔwdɛ nä ɛ cɔwdu kui̱ mi ba cɔwdu ba nä. Ɛ nuɔrä ci nɛ bi go̱r ba wä go̱r ba kɛn ɛ ŋuunɛ nɔ ɛ nuɔrä. Ji̱ ram mi nan in te dämuɔɔr kui̱ mi nä ɛ naath ba dämuɔɔr ba nä ko dämuɔɔr cɛ naath cɛ kɛ nä. Ji̱ ram mi naan in gui̱i̱n ɛ wun ɛnɛ ɛ näk gaat nuɔ̱ɔ̱rä gɔaaɛ ba gaatku ba kɛ näk bi kulɛ jiɛn bɛydɛ. And this is where we going. Kä kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kä rɔɔdan ba rɔ jɔl ɛ clean banɛ counter banɛ jɔl kɛ länä. Kua ti kɔn in tëëkɛ. Ɛn garɛ ku ma mal dial bi cual jɔw takä live. Ram ŋäc jɛ bɛ cual jɔw ma mal dial. Kɔn banɛ rɔ counter. Kɔn banɛ rɔ counter. Kua ti kɔn in tekɛ kɛ ɛn ɛ kɔn. Ti kɔn in te kɛɛl kɛ kumɛ la ti ni ti kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ. Kɛ kua kɔn. Cikɛ kuakiɛn. Thilɛ kuat ya nuɔ̱n dɔɔr kɛn kä kɛɛl mëëdan. Ɣɔk ti kɔn tëëkɛ cikɛ ɣɔkiɛn ti leny ni nak ɣɔk kɛ leny na puɔr kɛ now kɛ ɣɔk kɔn. At this time kɛ ŋuamɛ mɛ tanɛ thinɛ. Banɛ counter banɛ jɛ lɛl. Thok mi ala päl. Ɣɔk ti kɔn tëëkɛ rɛy dhɔaran gaat ti kɔn ikɛnɛ kɛ kua̱r ti kɔn te kɛɛl kɛ ti arä mar jaŋ kɛ ɣɔk kɔn. Banɛ kɛ naŋ cɛ kɛ yɛn ŋuan liɛŋ ŋä gɔaa ɣɔk ti kɔn tekɛ kɛ jɔrɔ lɔ kɔn diaal kɔn te ɣɔk rɛy cieŋ kɛ ɣɔk kɔn. Cikɛ ɣɔkiɛn. Yio̱w ti kɔn tëëkɛ kɛ yio̱w riɛm, yio̱w riɛm gaat nuɔ̱t kɔn i̱ cam kɛ kɛ yio̱w kɔn cikɛ yio̱wkiɛn. Latdɛ bum yɛn i̱ diaal pal lanɛ counter rɛydan. Canɛ bi lanɛ counter duŋ jäŋä mɛ canɛ gɔaa canɛ jɛ ŋa̱c kä canɛ jɛ jiäk kä canɛ tharɛ jiäk kä canɛ ŋa̱c jaŋ. Cɛ rɔ bä gäk kɛ nuɔrä canɛ jɛ ŋa̱c kɔn diaal. So at this time banɛ go̱n banɛ ku wi̱i̱ni cɛ gäk rɔɔdɛ mɛ. And I will start my job from today and forward bä lanɛ counter. Bi open source bɛ te thi̱n bä cɛ wä cɛ päl. Ɛn wä bä malumat bä kɛ no̱o̱ŋ ka yɛ päl. But go̱o̱rɛ wä bä infiltrate kä malumat ganä kɔn. Garä kɔn ni mëëdan kamɛr wä kä jälkiɛn wä jiɛ yɛ gat wä ma wɛ kɛ wɛ Nairobi kɛ wɛ Kampala kɛ wɛ ni kajä kamɛr counter. Ɛn wä kun puɔ yɛ jiɛn ciendɛ thiaŋ cɛ jiɛn cɛ jiɛn cɛ wä jäl kɛ cɛ wä duɔp dhɔar kiɛɛr kajä kakɛ kɔn counter. Ɛn puɔ̱nydɛ wurin cɔal ɛ ko̱o̱r a cɛ jiɛn guäth mɛn ɛ cɛ rɔ ciɛn cɛ mɛn ɛ wä lɛl kacɛ counter. Ɛ wurin cɔal Tut Kɛw Gatluak kacɛ mɛr counter mɛ cɛ ben Egypt ɛ. Mɛ cɛ ben Egypt ɛ mɛ i̱ bɛ go̱r ɛ kacɛ counter. Kacɛ go̱r wä bɛ guɔ̱r ɛn Tut Kɛw Gatluak, Tut Kɛw Gatluak mɛ cɛ wä nɛ kä bi mɛ cɛ cop nɛ kä dirɛ mɔ nɛ kä Egypt ɛ ŋu mɛ lɛl ɛ kä Egypt kä Tut Kɛw ka kɔ counter ɛ garɛ. Ɛ garɛ kɔn cakɛ la counter cakɛ la guɔ̱rä. Ɛ counter ɛ mɛ lɛ ri mi na lɛr kɛ ram mɔ. Kanɛ kɛ mɛr counter kä kanɛ kɛ mɛr gurä. La lan lir kɔn kä wee nyin kɔn lan ni nyin kɔn lir kɔn kɛ. But at this time gar ti kɔn rɛc ba kä counter. And from today bä naŋ lar bita intelligent bɛ cay bi mɛr yɛn nuɔrä. Cay lar bita media bɛ te thin. But cɛ bi dinä jɛn bi dinä pek intelligence jɛ lar yɛ gɔaa. Bi dinä pek bita intelligent. Kän intelligent latdɛ ŋa̱ckɛ jɛ ram mi ci kɔlɔt kä intelligent cɛ easy. Ɛ jɛn ɣöö mi ciɛ get ready ba i̱ get ready. Kɛn two way kä intelligent. Mi ci get ready ba i̱ get ready. A raan ci jɛ naŋ lap jiök. Kä raan ci naŋ la mɔŋ. Kä raan ci guic mɛ ruac ɛmɛ ruac nɛŋ ni kɛ sake of the media, no. Kä raan ci la guic dee tɔk ruac ɛlɔŋ, no, cä ruac ɛlɔŋ. Ni di kɔn ŋa̱c kɛ ŋä, ti cä pi̱th kɛɛl kɛ, cä ruac ɛlɔŋ. Ka ruac mi dada. Cäŋ na bä miaŋ yɔr kɛ raan kɛ media, mi ni kɔn a ŋa̱c kɛ ni ti fɛ miaŋ yɔr kɛ raan. Ca kɔ la mɔŋ kɔ bakɔ 1 hour naŋ kɛ 2 hour, kɛ bakɔ 30 minute naŋ, no. Kɛ political discussion, no. Cäŋ gua̱th discussion cä la wa̱thin lɔŋ, mi bä duɔ discuss kɛ na bä tekɛ 1 hour, 2 hour, no. La wakɛ, kɛ 15 minute yɛ lɛl, kɛ 30 minute yɛ lɛl, bä rɔɔdɛ withdraw. Ɛ ta̱a̱ däŋ. Ruacɛ kɛ raan, kɛ 30, kɛ mi yi ŋuan lɔŋ ɛ 30 minute to 45 minute, ba kɔ ga. Ko I'm not going to all information, kä wä, bä jiɔn a ŋän ŋa̱c yɛ ŋɔa, kä ŋa̱c yɛ kɛ nyin South Sudan ya. No, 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 that's not my job. Ŋa̱c yɛ nyin South Sudan, ŋa̱c yɛ nyin dhɔar mɛn, cä ŋa̱c yɛ kɛ. So, ŋa̱c yɛ kɛ kɛ wä nɛ, cä kɛ study lam ŋän, kɛ cä kɛ guic lam ŋän. Cä ŋa̱c cɛ kɛ nyin SPLA, ŋa̱c ciaŋ mi ni ruacɛ kɛ nyin SPLA, wänɛ mɛ cɛ wä kuɛy kɛ. Ciaŋ mi ni ruacɛ kɛ nyin Nuɔrä, cɛ wä kuɛy kɛ. Ciaŋ mi ni ruacɛ kɛ nyin ŋu, no. Go ruacɛ kɛ mi specific. Thank you so much from South Sudan. Ruacɛ kɛ mi specific. At this time, bi na la lat intelligent ko ma kan jɛ luɔc ciëndan lat intelligent ci mi lat kɛ ja̱a̱ŋ ma kan jɛ luɔc puɔ̱nydan. Banɛ rɔ liny, banɛ ram mi go̱o̱r woo ba wuc, ba wuc, ba ram mi go̱o̱r kɛ ba päl, ba päl. Ma kan jɛ lat canɛ bi wä nhiam kɔn Nuɔrä. Ma kan rɔɔdan liŋ ni kä rɔɔdan, ɛ banɛ go̱o̱r ni woo ŋa̱k mɛ ba liŋ, ba liŋ, ba kui̱ ni go̱o̱r canɛ bi wä nhiam kɔn Nuɔrä. Every year bi la kueth ni kɔn, bi la gak ni kɔn ko ŋot rɛydan. Ŋot rɛydan. So kɔn cɛ ben kä cop kä wä nɛ kɔn barɔ liŋ. Unknown gunmen bɛ lä rɛy Nuɔrä, ci bi te ni jɛn kui̱ kä wä barkɛ ni Nuɔrä kɛn unknown gunmen bɛ lä rɛy Nuɔrä. Kɔ unknown gunmen. Ɛ ley ma moc ɛn a dual cäŋ ni ji̱ Juba dual kɛ jɛ. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛn. Unknown gunmen banɛ riɛr rɛydan. Banɛ tekɛ unknown gunmen mɔ ma Nuɔr. Ci bi la unknown gunmen cikɛ bi la ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn. Banɛ tekɛ unknown gunmen ma Nuɔr kä lätdɛ against diɛn Nuɔrä ti kɔn. There is no joke. Unknown gunmen ci tha̱a̱ŋkun ci kɛn ɛ ŋäc ɛn wun ɛn ɛ, it's around the world. Cɛ tekɛ South Sudan kärɔad, it's around the world. Is a man ma moc ram mi nan guec kɛ ciɛ dee la target ba eliminate cɛ thuɔ̱k. Ci thil ti ŋuan lɛt kɛ. Ram mi di̱i̱t, ram mi tɔt dee ŋuɛt guec kɛ jɛ wä bɛ la obstacle bɛ cuɔ̱ŋ nhiam nath ba woc. Why not? Bi na wee wä nhiam. Ci na bi cuɔ̱ŋ kɛ wä ca woc. Ci wi̱c muɔ̱n bi dak kɛ wä ca woc. Ci na tek bi päl kɛ wä ca woc. Ba woc kä bi na wee wä nhiam. So at this time, cɛ cop kɛ kɔn wä, mëë da kɔn wä thil jɛ. Ɛn wä di raan dee riɛ eliminate thil jɛ kä kɔn wä di raan dee riɛ go̱r ɛn wä nɛnɛ ramɛ. Ɛ biɛ wi̱i̱ nhiam gan kɛ, kä biɛ wi̱i̱ nhiam cie manɛ, kä biɛ wi̱i̱ nhiam gat ti pi̱i̱thɛ, kä kɔn dak ɛ lɔŋ kɔn wärä. Kɛ kɔn tanɛ kɛ lɔc. Mi gɔaa mi la la ni wä ni bɛ dun dee jiɛ ramɔ. Kä kɔn. Mɔyɛ ŋa kɛ thäm. Ɛ kɛl mi tëë kɔn la buɔnɛ, palɛ jɛ bɛ dun ɛ wä jɛ kɛ jɛ dɛ. But at this time, cɛ lät kɛ ji̱ Jubɛ. Cɛ lät kɛ kua̱r kɔn te kä Jubɛ. Cɛ lät kɛ kua̱r kɔn in ti te kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Cɛ lät kɛ kɛ. Ko ti tha̱r kɛ kɔn ti kɛ kɛn. Ba päl in diet ɛ diet Pangak kɛ ji̱ thɛrɛ Pangak bɛ na ku lɔth, bɛ na ku lɔth, bɛ na ku lɔth, bɛ na ku lɔth bi puɔ̱ny na bɛ yɛ bec. Kä dɔ̱ŋ cɛ bi ŋa li̱w. Dɔ̱ŋ bɛ lɛ wä li̱w ni kɛ lar kɛ taŋ kɛ nyɛ liaamɛ gat däma liaamɛ nɛ nɛ te ram kɛ cäŋdɛ. Dɔ̱ŋ bɛ li̱w ni kuam nan lɔ̱ŋ. That's why wi̱c muɔ̱n tɛkɛ mi yɔal elimination ba raan ba woc. Mi ca guic cɛ kɔ bɛ na lɔth ba woc. Ɛ jɛ nɛn a gua̱n di̱t kän ni ji̱thɛ mi ca mi ya bär cuɔ pun ni ji̱thɛ. Cia ŋa̱c nɔnɔ bä cia nen. So wi̱c muɔ̱n ɛmɛ läni ɣöö raan mi nyuun ɛ naath ba woc. Jɛn läni jɛn. Kä jɛn wä na nhiam. Mi gɔw kɛ ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö ja̱a̱ŋ mi tekɛ ja̱a̱ŋ mi ca guic cɛ kɛn. Ciɛ mi wa gatdan cɔal ɛ Wuɔl Ŋui̱n mi wa eliminate kä Lake State ku ti ja Bahr el Ghazal mi wa eliminate. Gatdan ila but ci däk a Kiir. Ni di nyi ŋuan kɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn but ɛ gak kɛ Kiir kua kɛ eliminate kä kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn. So cɛ dee mänä kɔn kä ɣöö kɔn kula kiɛn kɔn wan wanɛ kɔn luaak Kuɔth ɛ yɛn ɛ palä kɛn ɛ kɔn kɛ nɛy ti gɔw kä wa mi nak kɔn kɛn. Jɔrɔ la kɔn diaal kɔn te kä ji̱ wa mi nak kɔn kɛn kɔn unknown gunmen cɛ lät kui̱diɛn. Duŋ lät unknown gunmen kui̱diɛn ciɛ mi lät kui̱ ja̱a̱nä cäŋ canɛ gɔw kɔn nuɔrä. Diɛn gɔw dee lec ni kɛn ja̱a̱ŋ. Unknown gunmen mi lät kui̱dan ɛ gɔaa. Ci mi lät kui̱ ja̱a̱nä diɛn gɔw. Diɛn guiy ni puɔ̱ny ja̱ŋ ɛnɛ. Lakin kɛ wä nɛ kɔn canɛ kɔ guiy ni wä nɛ thilɛ ŋu. Banɛ ba dundɛ wä jiɛ nɔ thilɛ wä bi ram mɔ dundɛ wä jiɛ gɔlä. Ba lar kɛ lar anything lar jɛ ran kɛ ties. Thilɛ mɛ bärɔ ben nhial wi̱i̱ muɔ̱n mi dee pɛn piny nɛ thil kɛ jɛ ni nhial jɛ la pɛn kärɔadɛ la pi̱w. Lakin doth rɔ kiɛ lar kɛ ties. Doth rɔ kiɛ lar kɛ ties. Kɔn from today, ɛ bɛ tim ni kä pay 3 a wä nhiam. Bä la lar bita counter jɛn bä la ni jɛ. Bä la lar bita counter. Thilɛ mi cua lä päl, thilɛ mi cua lä ŋu. Bɛ la nɛ rɛy duel mɛ bi tha̱a̱ŋ wun bikɛ la surprise. It doesn't need wun ni ko cɛ study ŋa cɛ luɔdɛ. Ko run diaal ta̱a̱ ku yi̱dɛ kä ɣöö mi wee step by step mi ci mɛ thuɔ̱k bi wä kä mɛmɛ. Ciɛ wä jiɛc ni ji̱n bi la riŋ kä mɛ bi riŋ kä mɛ no. La thup mɛ bi wä kä mɛ bi mɛ thuɔ̱k bi wä kä mɛ. Ŋän, I'm a man of my words, I'm a man of action. Ci ŋän ɛ man a la ruac ni jɛn. Tha̱a̱ŋ ŋän den tɔ̱ ruac ni jɛn. La ruac ni kɛ social media. Den tɔ̱ ruac ni jɛn. Ta̱a̱ kɛ ti ŋuan ti la̱t. Ti cäŋ nan banɛ nyuur cäŋ kɛl bäkɛ waŋkɛ bɛ li̱th kɛ bi tha̱a̱ŋ ŋän ŋuan bikɛ surprise. Ba ŋa̱c ɣöö tha̱a̱ŋ dɛŋ tɛl lɛt kɛ action. Nɛn ta̱a̱ lɛt kɛ mɛr kɛ mɛr la 30 minute kä. Ŋuan kɛ 30 minute la naŋä ti la ruac kɛ ŋä. Cuɔr bi di kui̱ kɛ cikɛ kui̱ ŋuan kɛ. Ɛn 45 minute la ruac kɛ ŋä luaŋ kɛ mi di̱i̱t ɛ kɛn. Gua̱dɛ diɛn. Gui̱ jɛ ji̱n thilɛ mi di̱i̱t luaŋ kɛ lakin gua̱dɛ diɛn luaŋ kɛ mi di̱i̱t ɛ kɛn. 'Cause I know my target. I know what I'm doing. Ci ruac ni ŋä lɔrɔ sick of one, sick of talk. Bi ben ni ŋän ba ba ruac kä bi ben ni ŋän sick of, I'm looking for position. No. Dee rɔ mi kɛ time dee rɔ mi buk mi dee kuɛn ni jɛ. It doesn't matter to me. Ma time dɔ. Dee rɔ mi buk mi dee kuɛn ni jɛ bɛ dee bɛ ruac kɛ yɛ. Cä bi ruac kɛ yɛ kɛ biaŋä moc kɛ biaŋä patet kɛ biaŋä moc kɛ yio̱w kɛ no, no, no. Ba kɛ wun nɛ ta̱a̱ kɛ puɔ̱ny mi go̱o̱n ni ɣöö Nuäär bɛ la clean. Nuäär bɛ gɔaa. Rɛy Nuäär mi nan bi jal thi̱n free cuŋ wi̱c jun ɛnɛ ɛ ji̱n secure. Komi bunɛ bum ni security wi̱i̱ mun go̱o̱n nan ni security wi̱i̱ mun kɛɛliw. Go̱o̱n nan ni security ci la go̱o̱n ni ral. Kä ci go̱o̱r gua̱a̱ mi cak kɛ ni go̱o̱n ni security. Ɛn ran go̱o̱n ni gua̱a̱ mi safe. Go̱o̱n ni safety. Safety du mi kua disturb cäŋ ni ɛn gat du mi kua disturb diri jiɔ gat diri lɛn rɔ lɛ gueny. Gueny kɔn mi ci kɔn gueny ban guac. Very simple. Very simple. Safety is more important thing. Security and safety are more important thing to anybody. Dap kä ram mɔ man kɛnɛ guan cäŋ ni gat kä ti kɔn dap kɛ mandiɛn tekɛ mandiɛn mi go̱l takɛ maar mi go̱l. Ca safety dee päl kɛ dundiɛn no pal gaŋ ni kɛ ko kuɛy kɛ. But mi wa gua̱n a cuɔp bi ram a wur kɛ safety dɛ kä kɛ bi ram a jɛ guiy wun ni mi dee lɛl luŋu a lap jɛn ko tɛ ŋith. Ko situation nani bɛ wä face kɛn situation cɛ face ci bi la kɛl. Situation cɛ face kä South Sudan kɛn situation ba face kɛn kä gua̱ bikɛ pieth ni cɛ kɛl. Kä go̱o̱l situation ni bikɛ la go̱o̱l. So next year situation dee go̱o̱l. Kä this year situation dee go̱o̱l. Next month situation dee go̱o̱l. This month situation dee go̱o̱l. Cu ŋuan dee la ba bi situation ni kɛl no cɛ kɛl. Run tëë ci wä tëë ci lar kɛ run kä ti bi lar run dɔ kɛn ben dɔ cikɛ ti kɛn ben cikɛ ŋäc ti ci lar cikɛ par cikɛ duɔl. So you need to plan for wun ni step by step. Lɛ ni nyin ku step by step. Ŋän cɛ thuɔk kä plan kä motivation and awareness along ca bi te thin along, but bi focus kä counter. Ku nani nä kɔn cɛ jaŋ ni nä kɔn. Kɔn wärä kä rɔdan ku pal nɛ ni tin jiɛrɛ idan. That's the problem. Min nä kɔn min jiɛk kɔn a kɔn kä rɔdan cɛ ci di nɛ dun jaŋ. Ci bum nɛ dun jaŋ ɛ jaŋ ɛ jɛ nan ci kɔn defeat. Ci bum nɛ dun jaŋ ɛ jaŋ ɛ jɛ nä kɔn. Ci bum nɛ dun jaŋ ɛ jaŋ ɛ jɛ ni juy kɔn. Kɔn kä rɔdan go̱o̱n ɛ clean up. Kä clean up a tuɔ unknown gunmen. Bia wiɛ, yes. Bɛ tekɛ wiɛ mi di̱i̱t, yes. Bɛ tekɛ bɛl mi di̱i̱t, yes. Bɛ tekɛ ŋɛɛny mi di̱i̱t, yes. Baŋ mi wujum na te pany kaŋ ni mi wujum. Baŋ mi wujum na den tuaŋ. Nene ci la ni tie kɔn. Ca ŋa dɔ kuna, yes. Ŋa wudu mi tedɛ ma was kan bana. Ruac jɛ te di pany. Yɛn wä rɛ kä rɔɔdun kɛ ɣöö wath ka̱n ni kuni kɔn mi wi̱i̱ gua̱a̱diɛn wä ben. Thilɛ forgiveness. Raan ci bɛ bi claim wala ŋän ca gat ruacdɛ ku bär, ca gat näärä ku bär, ca gatdä ku bär, ca gatdä kui̱ kɛ bär kä rɛy Jubɛ, ca kui̱ kɛ näk rɛy dhɔran, ca ŋa. No, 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 it's not. No. Cɛ jɛn inan in banɛ worth it this time. Ɛn ɛ ram mä ko̱o̱n ɛ ɣöö bɛ rɛy nuɔɔrä bɛ ŋa̱r ŋa̱r ba eliminate. No matter di̱t kɛ kui̱, ciɛk kɛ bäri, dhok kɛ ci wi̱i̱. I don't care. I care about wun ŋa̱r nuɔɔrä ŋa̱r ba ji̱ eliminate cɛ thuɔ̱k. Cɛ go̱o̱r kɛ ŋa̱r. Cɛ go̱o̱r kɛ ba i̱ cɛ rɔw. Go̱o̱ri jɛ gat ruacdu, gat molen, nyaadu, gatdu, gat nääru, gat ŋukädu, we don't care. We care about safety nuɔɔrä, nuɔɔrä cɛ ram kɛl. Ti ram kɛl mi dee na nyuɔn, mi dee la palkɛ, nuɔɔrä cɛ ram kɛl. Nuɔɔrä nation, cɛ ram kɛl. Kä mä nuɔɔrä, kä kɛ thuɔk kɛ dap. Ca dap mi dee tɔŋ kä rɔadɛ, ca dap ni ŋa̱n mä nuɔɔrä kä kɛ thuɔk kɛ dap. Ka dap ni kun puɔ̱c kä rɔadɛ kun puɔ̱c jɛn bi na ruac for life. Ka dap ni ka Ruth May bɛ na ruac for life. Ka dap ni Koru ya bɛ na ruac for life. Ka dap Tut Kɛw Gatluak bɛ na ruac for life. Ka dap ni Wurin Cɔal Lɛŋ a bɛ na ruac for life. Ɛn raan ɛ independent kä ɣöö jɛn kun nuɔɔrä la jakä bi nuɔɔrä bɛ la kɛl. Ni raan ti kɛ rac rɛy nuɔɔrä. Ɛn raan ti kɛ rac rɛy nuɔɔrä. Kɛn raan ti kɛ gua̱a̱du mi ci nuɔɔrä jek dee ji̱ eliminate. Cɛ lon ni wun nɛ nuɔɔrä cɛ thuɔ̱k nɔ. Mɔ bikɛ tuɔɔk ɛn jɛn pay diɔk ɛmɛ cɛ lon ni wun nuɔɔrä cikɛ thuɔ̱k. Cɛ lon nuɔɔrä bikɛ thuɔ̱k. Kɛ wee ca kɛ eliminate ni in jiɛ diaal nɔ cɛ jɛn. Nuɔɔr ŋu dap kɛ jɛ. Kä nuɔɔr ŋu dee tekɛ. Cäŋ nɛn dee tɔak mi lä ti jiɛ. Cɛ lon ni dee tɔak dee päl dee nuɔɔr kɛ nyuɔn nɔ. You must deal with the person as according to it is, the way it is. Ko bum ni ci bum ni ideology ran, ci bum ni puɔ̱ny ran, bum ni ideology, puɔ̱ny ran mi ca eliminate ca ideology ca eliminate. Ideology ran mi ca eliminate ca thuɔ̱k. Wiaa kä history. Wiaa kä history ni. Mi ca go̱r nɛ organization mɛ ba ŋa̱r ŋa̱r la kɔaŋ go̱r nɛ head of the organization mi tekɛ ideas. Cɛ rɛ mëë ci Gäräŋ cɛ li̱w ci SPLA cɛ li̱w. Ŋäc yɛn diaal cia kui̱. Mëë ci Gäräŋ cɛ li̱w ci SPLA cɛ li̱w kɛ ɣöö Gäräŋ ɛ nyɛn head of the SPLA. Mëë ca go̱r ba SPLA a ba eliminate kä Africa, ba näk kä African SPLA. Cia ideology bita communist cɛ bi spread kä Africa. La ideology duŋ communist liɛŋɛ gɔaa riɛ lar ji̱ mɛ kä gɔr yɛ piny. Mëë ca go̱r ni wa ideology duŋ communist, duŋ Russia, duŋ communist, duŋ China mi nan cɛ bi spread kä Africa kɛɛliw. Ko Gäräŋ jɛ ram mi dan tekɛ ideology mɛ gɔaa lenyɛ kɛ mɛ nan Museveni nä. Lenyɛ kɛ mɛ kɛ ŋa dial kɛ ideology mɛ dee Fidel Castro. Mɛ dee Gäräŋ ɛ Fidel Castro. Fidel Castro cɛ rɔ kap Gäräŋ. Mëë ca ŋa̱c nɛn ideology duŋ communist mëë tekɛ Cuba cɛ jiɛn cɛ cop kä Africa kä ram in bi implement bɛ tekɛ South Sudan bɛ la Gäräŋ cuɔ Gäräŋ cuɔ eliminate. Ŋa̱ wi̱cɛ kɛ lo̱cɛ. I'm telling you honestly. Mëë ca nyɔk kɛ ŋäc. Ɛn ɣöö nɛnɛ ideology duŋ Islamic puɔ̱nydɛ, Islamic fundamental, la bi Islamic inan mi lɛt kɛ idea nɛ kɛ. Ɛn ɣöö ni Islamic idea mi nan inɔŋ ɣöö bi ɣɔɔ tekɛ nɛy ti gak wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛl kɛ ŋu, cuɔ gua̱a̱dɛ cuɔ go̱r. Mëë ca ŋa̱c ɣöö Sudan puɔ̱nydɛ, Sudan in Northern Sudan tɛkɛ tet. A jɛn ɛ cɔl Bin Laden. Kä ideology dɛ duŋdɛ Sudan tɛkɛ Islamic Brotherhood nan te thi̱n tɛkɛ Islamic dɛ cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ wänɛ mi. Kä na Turabi ni kɛn a gat tɛ kɔn ca kui̱ ŋuɔth ni ganɛ kɛn. Ca Sudan ca däŋ walɛ. Ca Sudan ca däŋ walɛ. So ji̱n la nyuur kä rɔ biɛ car ɛn ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ cɛ tekɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ na thi̱n la go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö ba gua̱a̱ bä duɔ̱ɔ̱r thi̱n ba go̱o̱r ba destroy. Ciɛ gua̱a̱ nan in bä riɛk nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Kɛ gua̱a̱ bär mɛ ta̱a̱ kɛ Saturday bi nɛ destroy. Kɔnɛ group ciɛ nɔ ba kɔ destroy kɔnɛ kä mɛ ba kɔ destroy. Ideology bɛ pen Nuɔrä matdɛ kä pen bä ben bä kɛ kuɛn a math. Mëë tuɔɔk wä Nuɔrä bikɛ da̱k. Däk kɛ wäni kä tuɔɔk wɛ di to diaal tɔ bi ni kɛ go̱o̱r ba kɛ eliminate ba kul bä kuɛn yɛ cakɛ bä kuɛn yɛ walɛ mɛ. Bä kɛ bä kuɛn cɛ ran cɛ ŋa̱c ɛn wä ni cɛ gua̱th ti kɔn da̱k kɛ Nuɔrä cɛ kɛ eliminate kä cɛ kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Bia kul dɔ yɛn wä la free. Cäŋ bɛ ben bɛ ŋä bɛ destroy bɛ thil ŋä mushkila. Ko ŋa̱c rɔ bä rɔ clean, ŋa̱c rɔ bɛ ŋä clean ni lar mɛ bɛ ŋä clean. Kä bɛ clean ma gaat bɛ clean mɛ ni guɔr kɛ ŋä. Ɛn ram mi guur ŋä walɛ mɛ nɛni guur ŋä walɛ mɛ cäŋ kɛl bi la clean bi yɛrɛ kɛ cara min a jin bi la clean. Kɛ wun lat lat kɛ kɛ wun nɛ bä Nuɔrä bä kɛ la ni ti gɔw cakɛ lät kɛ puɔ̱ny ni ŋä ndɛŋ. Lat kɛ kɛ wun jin bi gɔaa cɛ ŋän. Bi gatdu bɛ gɔaa bi gatdä bɛ gɔaa. Jɛ lat. Ya Islamic fundamental ya. Fundamental. Mi go̱o̱r pɛlɛ ɛ jɛn. Ɛ jɛn ɣöö ji̱n be ready. Kɛ ɣöö nɛnɛ ŋa̱cɛ bi gaak ŋä nɛ ji̱ ram wi̱i̱ ɛmɛ rum bi gaak ŋä. Kɛ ɣöö biɛ wä lo̱o̱k ɣöö nɛnɛ cɛ cop thok duëël ɣöö. Ɛ rum bi gaak bi wiɛɛk. Bi gaak bi ɛ kueth. Kɛ ɣöö bɛ cop thok duëël ɣöö. Ŋäcni ɣöö nanɛ te ti pany. Ji̱n ŋäcni ɣöö nanɛ nɛnɛ bi tuɔɔk kɛ nyɛ ruɔ̱n wal bä ŋäcni ɣöö nanɛ cɛ nan. Ɛ rum bi ɛ kueth. Bi gaak ŋä ji̱n gar Waydɛ, ji̱n gar Närä, ji̱n gar Malɛn, ji̱n gar ko kɔn dial maar kɔn from Jikäny to Binti kɔn ɛ maar kɔn from Lɔw to Pangak maar kɔn. Run kɛn ɛ muɔl bi bä wiɛ. Cɛ kɛn ɛ rual kɔn ɛ panyɛ ma bor nä na ma bor dhol nä na wurin cualɛ koruya wurin cualɛ ka rose ma cakɛ ilɛ mi nɛ pany gar ni ji̱n diri wiɛ. Nɛ ji̱n puɔ̱ny ji̱ ram go̱o̱c kɛ dee pany diri wiɛ. Nɛ na kun puɔ̱ny yak ilimi dee pany nɛ ji̱n diri wiɛ. Diri wiɛ ŋu ba muc nɛ kun puɔ̱ny ilimi nɛ do. Ŋu ba muc nɛ ko̱o̱r wiɛ ilimi nɛ do. Ŋu ba tut kɛ ilimi nɛ ka rɔ̱ din. Ko ji̱n nɛ nɛ duundu. Cäŋ jiɛkɛ a jɛ pal kɛ jɛ ca lat. Kä duundu cäŋ jiɛkɛ a jɛ pal kɛ. Gɔaa ni jɛn kɛ jiɛkdɛ nɔ. Kä kuɛ kä ŋar na ŋar. So from today and forward, Ram mi nan kɔrɔ kɛ ŋuäkɛ. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö I told you my words. My mic a juëc kä J1. Ŋa̱ ca joc ni di nyin ŋuan. Did our part. Kä ɣöö nɔ ni ŋɔa ba kɛ lɛl. Nyan a thiɔ̱ŋ. Nyan, thank you, thank you, John T. Nyan a thiɔ̱ŋ. She did a good job. Question dan ɛ thiee karɛ liŋ yɛn Nuɔrä. Question ɛ thiee kɛ nyan a thiɔ̱ŋ karɛ liŋ yɛn Nuɔrä. Nyan a thiɔ̱ŋ cuɛ rɔ jɔl kɛ jiɛn cuɛ wä Nairobi. Question ɛ thiee jɛ kä Nairobi. Cuɛ wä thiee kä Nairobi. Ɛn ɣöö nɛnɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ ji̱ malumat nikä. Malumat pa̱nykiɛn wiɛ gɔ̱a̱r piny la jiäkä nikä malumat. Ko ji̱ malumat ko bɛykɛ, that mean ti kɛ insider. Cɛ jɔ yes, ta kɛ insider. Cɛ jiɛn cɛ wä kueŋ lät. Cɛ bi ba lar yɛ cäŋ kɛl kɛ ti Kuɔth ban nyuur kɔn Nuɔrä kɛ wä bä tɛy kɛ kɛɛl bi Kuoth mi nin bɛ kɛ rep. Ba bä kuël tɔ̱ wath bia li̱w kɛ tɔ̱ yɛn bia ŋa̱c wä dɛn tɔ̱a̱ŋ. I'm doing my part. I'm not playing games. I'm not just ŋa̱r ŋä lɔrä ben ŋän ba bɛ waste my time. No, no. Ta̱a̱ lätdä mi di̱i̱t mi di̱i̱t mi go̱o̱rä wun nɛ. Ɛn a du Nuɔrä. Bɛ consequence bɛ pay. Ɛn a du Nuɔrä. Ɛn gua̱n tɛɛr Nuɔrä. Ɛn gua̱n tɛ̈r Nuɔrä cäŋ Nuɔr bɛ consequence bɛ kɛ pay. Ti kɛɛl kɛ ja̱ŋ bi consequence bɛ kɛ pay. And tell them my message to ŋuɛ̈ni Nuɔrä diaal ti te piny kä Bentiu kä Pangak kä rɛy Lɔkä kä rɛy Jikäny. Kua ti kɔn te jɔrɔl ti kɔn ti kac kɛ kac ti kɛɛl kɛ kumɛ kiɛɛr kɛ kua kɔn. Mɛ wut jiɛ gua̱n naŋkɛ kɛ ɣɔk kɛ det kɛ ŋu wut jiɛ gua̱n naŋkɛ. Kɛ elimination banɛ tuɔ. Ni pa̱ny ni kɔn canɛ jɛ wä tuɔ raar. Raar mi puɔ̱i la kɔn ca wä ji̱th kɔ wä ni mi te waŋdu. Mi te waŋ raar diɛ kulɛ wuɔc. Ja̱ŋ banɛ kɛ cop cuɔrɛ diɛɛr. Duŋ jäŋ a banɛ kɛ cop. Ko ca dee rɔ bi jiɛ ca kɔn bɛ no̱o̱ŋ nhiamdan ca kɛ bɛ no̱o̱ŋ nhiamdan ni ti kɔn wee banɛ kɛ eliminate banɛ kulɛ wä nhiam. Without no kanɛ kɛ eliminate nɛ kɔn ikɔn canɛ bi wä nhiam. Without no kanɛ kɛ muya non gunmen garä kɔn ti kɔn ti te kä Jubɛ canɛ bi wä nhiam. A cäŋ puam nɛ movement ni diaal lanɛ mal lanɛ ŋu lanɛ ŋu ba wä däk kɛ nɛ rɛc. Riek Machar rɔ ba yɛn yɛn a nuɔrä. Ɛ style nuɔrä. Gatwec Duɔl wä ba muc kɛ mashakil ni kɛ lär kɛ nuɔrä. Wurun cual ɛŋa movement diaal kɔn nɛ an tɛtɛ raar. Kɛ nɛ kɛ nuɔrä. Cikɛ nɛy ti ɣɔ̱kiɛn mɛ la buɔ̱n ɛ ja̱ŋ ja̱ŋ ja̱ŋ, yes, ja̱ŋ a inɛ jɛ ɣöö kuɛ la ɣöö nɛ kɔn, lakin nɛy ti kɔn la ba kɔn ti la bä te nhiamdan ti kɔn la ba kɔn bɛ piɛn ɣöö bi na lɛt. Kä bi na wä nhiam kä ba ko̱r ba tɛr kɛ nɛ kɛ nuɔrä. At this time, it's time for us, la ni ilä yɛn wä, it's time for us. And we need to take care of those people. Rɛ Jubɛ, kä outside of Jubɛ. Ŋäc yɛn Jubɛ dollar, cɛ la pɛn piny ba. Ŋäc yɛn ti kɔn ŋa̱c yɛn ti kɔn cɛ pi̱th kɛɛl kɛ kɛ ti ŋa̱c kɛ ŋäc kɛn gɔaa mɛ dollar cɛ pɛn piny ba. Latdɛ nɛ mɛ ba kueŋ lät kä cɛ jɔl lä kɛ lät nɛ kä cɛ ŋa̱c cɛ lät. I'm telling you. Cɛ ŋa̱c cɛ bɛ lät. Kä cɛ kueŋ lät kä ŋa̱c jɛ bɛ lät. Cɛ la ni baŋ lɔrä wä nɛy ti kɔn te kɔn kɛn bakɛ lɛ mi lap ra lɔrä wä kueth ni ŋä no cɛ kueth. Kä ci kueth ŋä wä la yɛn nɛy ti kɔn banɛ kɛ thuk ni banɛ kɛ thuk, no, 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 duundɛ cɛ kueth. Duundɛ a lät. Lät ɛn ɛ lät mɛ ŋa̱c cɛ wä bä lät. Kä lat ɛn ɛ mɛ ŋa̱c cɛ wä cɛ study kä bɛ lät. Cäŋ ciɛ ŋän kä rɔadä. Ɛ group ba la̱t a tha̱a̱ŋ nath ti kɔ̱kiɛn. Tɛ nɛy te män, tɛ nɛy te wun, tɛ nɛy te nyier, ba la̱t a kɛn. Ciɛ wun den tɔ̱ aŋa jɛ bi la̱t kä rɔadɛ den tɔ̱ bä kuer ŋuɔ̱t ɛ wur kɛ jɛ kap jɛ ɛ duundɛ. No, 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 no. Nɛnɛ ɛ la̱t nuɔ̱ɔ̱rä diaal kä ji̱kɛ ka thi̱n. They are ready. Cä la̱t ni mɛ ci ji̱kɛ ready. They are ready. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kä Jubɛ, let us pay the consequence. Ni kɔn la̱t ɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, you will pay the consequence. Amäni gan ganku. You will pay the consequence, mäni gat ganku. I'm telling you. From 2013, wä mäni 2026, cikɛ ro̱ŋ ti ci la̱t. Cikɛ ro̱ŋ nu gat nu ti ci na. Cikɛ ro̱ŋ yio̱w ti ci cam. Cikɛ ro̱ŋ ti ci tɔw. Cikɛ ro̱ŋ ɣɔk ti ci mac kä naath. Cikɛ ro̱ŋ. Enough is enough. Kä cɛ gak kä cɛ kuëth. Kä ca muɔ̱n ni yɛ threat. Lar ni yɛ wun ni naŋ kɔrɔthdu. Jɛ likɛ jɛ. From today. Rɛw rɛw mi diɛn ni kɔn yɛn wärä. Raandu mi tɛ kui̱ mi. Please forget about it. Raandu mi tɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Forget about it. Raandu mi tɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Forget about it. Cu jak gua̱n marädu. Raandu mi tɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ cu jak gua̱n marädu. Raandu mi tɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Ɛ ŋut ɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ wuni mi cu jak gua̱n marädu. Kurɔ kat kä jɛ. Ku cɛ bi survive. Kurɔ kat kä jɛ. Ku cɛ bi survive. Ku ci nɛ bi mi ŋɔŋ kɛ rest in peace kä social media ni cɛ ŋɔw. Kurɔ rɔ kat kä jɛ. Kä cɛ threat. Ruac mi thuɔk. So tha̱a̱ŋ wun ba wun, ŋun la ruac raan lat ɛ nyin kɛ diaal. No, no, no. Duɔ̱ɔ̱r raan kɔn nuäärä mɛ bakɔ ji̱ lär kä duɔ̱ɔ̱r ɛ ganun nuäär nɛ wä ba la jɔl ji̱ lär ŋa ɣëë yɛ bä nyieny kɛ ji̱. Nuäär la jɔl ji̱ ŋa ɣëë bä nyieny kɛ ji̱. Nuäär la jɔl ji̱ ŋa ba rɔn na. Nuäär la jɔl ji̱ ŋa bä piɛm kɛ ji̱. Nuäär la jɔl ji̱ ŋa ci lo̱. Nuäär la jɔl ji̱ ŋa ca da̱k. Nuäär cɛ duɔl lär jɔwdu. Mä bɛ wä lɛl nɛ kɛ jɔk nɛnɛ la tɛkɛ cian. Nuäär cɛ duɔl lär kɔn ŋän ŋuɔn nɛ kä ta̱a̱ nuäär mëë wal. Wun nuäär mëë wal mëë la bä nhiamdu bɛ i̱ bi jiön nɛ cɛ lo̱k kɛ ji̱ lo̱ŋ ŋa̱k. Wur wanɛ guäth wanɛ thi̱n ɔ. Pal in la lɛl kɛ mɛ ca wee. Te wä kɛ mi yalɛ politic lɛlɛ ba plan du ji̱ ŋa̱c. So what? So what? Ɛŋä nuäärɛ wal mi la bä nhiamdu mi ŋäth ni Kuoth. Ŋän dɛn tɔak ŋä nuäärɛ wal mi la bä nhiamdu mi ŋäth ni Kuoth. Mi thil mi lɛlɛ kɛ wɛn a wɛn kɛ jɔk wun ɛ thil kɛ jɛ kä ŋä. Ci jiö can gaa can gaa. Ci jiö can maar can maar. Ci jiö can da̱k can da̱k. There is no way out. Mɛ bä rɔw nyɔ return kä ci jiö can jiö, no, can jiö, can jiö. Kɔn in jiö kɛ kɔn tɛɛkɛ mi ci tuɔɔ mi lo̱n ni jɛ kɔn ji̱ mi can rɔ bi liŋ thi̱n. Tɛɛkɛ mi jiee mi ci jiee mi can bulan jɛ ca ro̱ŋ kɛ ban lat thi̱n kɔn ji̱. So min dee lar yɛ ɛ wunɛ nɛ ɛn raan mi ti kɛ raan du mi tekä Jubɛ ŋot kɛl kɛ kumɛ Kiɛɛr ŋot näk gaat nuɔrä, näk gaat nuɔrä la di pay bä kɛl, la di pay bä kɛl bä thuɔ̱k. Mark my word. From pay diɔl ni pay bä kɛl näk nuɔrä bä thuɔ̱k. Ko ci nɛ jɔl kɛ study, cɛ jɔl kɛ study wo guam bä riɛ thin ani. Jɛ lar yɛ gɔaa from 19. Galam di jɛnɛn liɛŋɛ jɛ gɔaa from 19. Guakä tuɔ nuɔrä bikɛ jiɛ thin. Di jɛ näk kɛ nyɔa kueŋ 1983. 1983. 1991. 2013. 2016. 2016 kɛnɛ 18 kɛ mat kɛɛl. 16 and 18. 2023 ɛ pay wä. Wia nɛmɔ kɛɛliw. Wia nɛmɛ kɛɛliw. Jɛn gua̱a̱ ëë tuɔɔk gua̱c nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n, tuɔɔk wä nuɔ̱ɔ̱rä. Bikɛ gua̱c thi̱n. Run diaal te ruɔ̱nɔ kɛ duŋdɛ, te ruɔ̱nɔ kɛ duŋdɛ. Te ruɔ̱nɔ kɛ raan mi nan ciɛ cɛ fɛn wä nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ destroy. Rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. But we deal with you at this time. Kɛ ɣöö diɛl yɛn, cia ram in diɛl kɛ yɛ cia yɛ ŋäc, ɛn ɣöö diɛl yɛn kɛ ram mi guiy yɛ lɛɛr. Ruac ɛmɛ cɛ nyɛn very important kä ŋäm. Tha̱a̱ŋ nath ŋa̱c ŋäm ba jiɔ dɛŋ ɛ action man, ci ŋän ɛ reaction man. Bɛ nyuɔl ni ciaŋ. Ci ŋän ɛ reaction man, ɛ ŋän action man. Not the reaction. Cä la riak. La ŋɛ̈ny ɛ thuk puc ɛ ŋän yom biɛŋ dee ŋɛ̈ny. But cä riak. Ko la wal council kä la wa nyuur ɛ wun nɛnɛ. Need to be tackled. Nɛnɛ go̱o̱rä lɛt. Cɛ go̱o̱r ni rɔl, cɛ go̱o̱r ni wiee, cɛ go̱o̱r ni kuëë, go̱o̱rä lɛt. Cɛ go̱o̱r kɛ ram mi go̱o̱rä kuäär, di lɔcɛ kɛ kuäär. Nɛnɛ mi ta̱n ni thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱rä mɛ. Cɛ go̱o̱r kɛ ram mi di lɔcɛ kɛ kuäär. Kä cɛ go̱o̱r kɛ ram mi liak rɔɔdɛ ŋän kuäär. Kä cɛ go̱o̱r kɛ ram mi liak rɔɔdɛ ŋa̱c ɛ ŋɔa. Kä cɛ go̱o̱r kɛ ram mi liak rɔɔdɛ ɛ ta̱a̱ kɛ kua. Cɛ kɛ go̱o̱r di̱t kä cɛ go̱o̱r kɛ go̱o̱r kuanä. Nɛnɛ go̱o̱r ɛ nɛr sacrifice ram mi ci lar wä nɛnɛ bɛ thuɔ̱k ɛ di. Kä bɛ lo̱c jɔw nɛ math kä bɛ ben jɔw kä bɛ lo̱c jɔw mani wä cɛ diɛ. Ruɔ̱n walɛ mɛ min ci tekɛ kɔn. Bi teni kɔn kɛ ɣöö ɛn ram mi wi̱i̱ cuɔ̱ŋ nhiamdɛ kɔn nuɔɔrä. Whether ɛ ji̱ nuɔɔr, whether ɛ ji̱ ja̱ŋ. A kɔn loader. A kɔn loader. Loader na la bäp, la bäp na cɔal a bäp kɛ thuŋ nuɔɔrä. Lo la bap ɛ kɛn jɛn bɛ kɛ bap. Jal ma tɔt, jal ma di̱i̱t. Bɛ yun piny bɛ yuɔr thɔŋ mi. Jɛn lɛ mɛ jɛn bi ni la te pany kɔn nuɔɔrä. Ɛn mi bi cuɔ̱ŋ nhiamda. Ma ji̱n ka nuɔɔrä gueny rɔ. From today, mɛ cɛ lar yɛ mɛni kɔn tiakä Juba liɛŋ ŋa gɔaa. Ma ji̱n ka nuɔɔrä ma thuɔ̱k gueny rɔɔdu. Nyuuri ma nyuuri kä Juba cɛ jiö ŋut i̱ nyuuri kä Juba mɔ. Nyuuri kä Juba nyuuri na math. Cu kɔ gɛw kɔn nuɔɔrä. Cu kɔ gɛw kɔn nuɔɔrä. Cu kɔ gɛw kɛ ji̱ tɛ̈rä wi̱i̱ rɔɔdu. Ji̱n ciek kɛ ji̱n wut. There is no forgiveness. Wi̱i̱ rɔɔdu cukɔ gɛw. Ji̱ tɛ̈rä ŋäcnɛ kɛ ŋäcnɛ ciötkiɛn. And we will never come up with the name now. We will never come up with the name now. We will never come up with the name now. But after elimination, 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 bia ku nɛn i̱ ciöt. A ji̱n ciek mi ci rɔ kɔn jakä Maros jäŋä. Ŋäc rɔ gaat ku bikɛ ba̱ny piny. A ji̱n wur mi ci rɔ kɔn jakä Maros jäŋä. Ŋäcni jɛ gaat ku bikɛ ba̱ny piny. A ji̱n nyam mi ci rɔ kɔn jakä Maros jäŋä. Ŋäcni jɛ ci tëëkdu ciɛ ŋa̱r ŋa̱r. We will work on it. We will work on it. Ma ji̱ ram mi ŋäc rɔɔdu ci rɔ kɔ ŋa̱r ŋa̱r. Ci wä kui̱ gua̱n tɛɛr. Cu rɔ ka̱n kɛ nɛy, cu rɔ ka̱n kɛ nɛy kɛɛl ɛ ji̱ Nuäär. Cu rɔ ka̱n kɛ nɛy kɛɛl ɛ ji̱ Nuäär. Mark my word, kuënɛ yɛ ti run kɛnɛ muɔlä banɛ bɛ loc thi̱n. Ram ma jiɛn ti lar kɛ dɛŋ ti ci gua̱thkiɛn. Li̱p pay bäkɛl ɛmɔ mänä pay bärɔw ba ruac nyɔk kɔnɛ ji̱. Li̱p pay bäkɛl wä mänä pay bärɔw ba ruac nyɔk kɔnɛ ji̱. Li̱p pay bäkɛl mänä pay bärɔw ji̱ ram mi naan in bi mi gaak ŋä te di pany ba ruac bɛ nyɔk kɔnɛ ji̱. Ko enough is enough. Mi cäŋ gɔaa, mi ci gɔaa kä nɛy, gua̱n tɛ̈r ca jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ŋa jɛ ku liɛp wä nɛmɛ. Ti̱ti̱ kuɛɛl ɛ ɣöö kɔn ti gɛɛrɛ jɔrɔlɔ kɛ jɔrɔlɔ, gɛɛrɛ jɔrɔlɔ kɛ jɔrɔlɔ, gɛɛrɛ jɔrɔlɔ kɛ jɔrɔlɔ. Ŋäcnɛ weakness ni kun yɛn jɔrɔl diaal kɔn i̱ ca do̱ŋ ti gar kɛ mani yɛn wä dhiɛɛr ti kɔn tiakä Jubɛ. Ŋäcnɛ kɛ ma gua̱th muaŋ ni kun. Cä kɛ study ma gua̱th muaŋ ni kun. Cä kɛ study ma luɔ kui̱ ni kɔn la wiathin. Jɛ kui̱n yɛ wal yɛn ji̱ Jubɛ liɛŋ ŋä kɔc ni kɔn la ti marɔ thin ja̱a̱nä. Cä kɛ study ma luɔ kui̱ ti la wia pal thin. Cä kɛ study ma pastor kun ti kɔn gɔny kɛ na ti kɔakɛ na. Cä kɛ study ma nɛy ti ma gua̱th ti kɔn la wia mal kɛ cay ni thin. Cä kɛ study ma dho̱r la wia muɔ̱ɔ̱ŋ thin. Mi la wä ni yɛn muɔ̱ɔ̱ŋ dhar dhɔr gat röös ŋa̱c jɛ. Mi la wä ni muɔ̱ɔ̱ŋ yɛn dhɔr ko̱o̱r wia ŋa̱c jɛ. Mi la wä muɔ̱ɔ̱ŋ ni yɛn kä hotel ŋa̱c jɛ. Mi la wä muɔ̱ɔ̱ŋ ni yɛn kä thuk ŋa̱c jɛ. Thilɛ gua̱thkun diaal thil gua̱a̱th mi kuɛyä. Kä jun mi la ŋa̱c yɛ kɛ li̱w thil gua̱a̱th kuɛyä gua̱thnikun diaal. Ɛ raan ci ŋäcni wä ni nɛ mi muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ wä la ɛ fi security, ɛ na yɛ ŋän security, ɛ fi di unknown gunmen mi lätdɛ. Mi lätdɛ mi ŋotdɛ kɛ la̱t rɛy ja̱a̱nä cɛ dee lä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ŋu. Mi lätdɛ rɛy ja̱a̱nä ŋu yɛ dee lä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ŋu. Ci mi dee pen wä cɛ lät ma kɔn human being. Pälä kä mɛmɛ. Cakɔ thuɔ̱k thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Päl duun kä yɛn gat kɔn ti kui̱ ja̱a̱nä. Canɛ thuɔ̱k. From ko̱rɛ cia tɛɛrɛ ilɔkä until now. Canɛ thuɔ̱k kä mi yɔalä forgiveness. Canɛ thuɔ̱k kä ba rɔ päl. Ba lal na dun. Cia ŋɔn jɛ ram kä Jubɛ la dɛɛrɛ wujɛ la bɔ cɛ rɛ ma ji̱n secure, ji̱n secure. Ɛ kɔn ti kun ilɛ secure kualɛ päl ji̱ kɔn. Ɛ kɔn ti kua ji̱ lɛ päl ɛ kɔn. Cɛ jaŋ ni päl ji̱ kɔn ti pal kɔ ji̱. At this time, liey ni kä ŋuan a liey ni nɛ cäŋ ji̱n wazir mi käny pin thor bil a liey ni ŋuan liey ni kä diɔk. Ma ji̱n wazir ma ti kä Jubɛ, ma ji̱n wazir kä ji̱n general kä Jubɛ a liey ni nɛ kä ji̱n maros a liey ni kä diɔk kä ŋuan. Ŋäcni jɛ ɛn gua̱dɛ dee dɔw päl thi̱n. Dee dɔw dee rɔ päl thi̱n. Ɛn gua̱dɛ dɔw dee rɔ päl thi̱n. From today and forward. Ɛn gua̱dɛ dɔw dee rɔ päl thi̱n. Yɛn ba bä la̱r yɛ. Kä yɛn ba bä kuën yɛ. Kä yɛn ba bä la̱r yɛ lär ko kɔn nuɔrä. Ci nɛ ciɛ nhɔk, ci nɛ ran dhɔm. Aŋä nuɔrɛ wal, ci nɛ ran dhɔm. La lä nɛ ji̱ lär ŋak yɛ, biɛ kulɛ kui̱ nɛ wä nɛ ca lar cieŋ dan, nɛ bey bä dan nɛ ca lar cieŋ dan, biɛ kulɛ kui̱. Kɛ proudness ko ji̱n ŋän cɛ dee mi tuɔk ŋä, cɛ dee mi tuɔk takä Jubɛ, cɛ dee mi tuɔk kä security dee thin, cɛ ka i̱ jɛ. Ka i̱ jɛ gat gua̱a̱r. Cäŋ jäl li gaŋ kɛ ji̱ nɛ, ɛ kɛn ciɛ muɔ̱ɔ̱r diaal cikɛ no̱o̱ŋ puɔ̱ny nuɔ̱ɔ̱r bɛ cäŋ kuɛl mi lɛ jɛ. Thin in kuël in ba bäär ji̱ bɛ tin kuël bi nɛ jiɛ ba lät ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r. Raan ci ŋäcni wun ɛmɛ la jäl ni ciaŋ a pal. Ey gaŋ ji̱, ji̱ security kɔn gaŋ kɛ ji̱. Ey riɛŋ ɛn yɛ dhɔl ciɛ kɛn gaŋ kɛ ji̱. Gaŋ ji̱ kɔn ey di kɔn lo̱k nɛ yɛ ɣöö bi mi jiɛ bɛ tuɔɔr ey nuɔɔr ba cak ɔ ku pay nhɔk. Gaŋ ji̱ kɔn. Kɔn yɛ kɔn ku la̱t ji̱ kɔn yɛ gaŋ kɔ ji̱. Gaŋ kɔ ji̱ kɔ pal jɛ. But at this time yɛn wä dhiɛɛrä kɛ yɛn kua̱r kä Jubɛ. Ti kɔn i̱ ciötkun ben kä lany wänɛ mɛ. Ŋuanɛ lany duŋ nɛ ni sikil a bar ni ciöt na ba wä ŋumɛ moth wanted. A ruac lɔr na most wanted nan te yɛ kä Jubɛ ruac lɔr most wanted kä national security mi a jiɛ dee yɛn most wanted ti kɔn most wanted kä nɛy. Thinɛ most wanted ram a bi nɛ target ɔ must go. Thilɛ wä walai wanɛ wä jiɛ ba wä ca go no. Ŋäcni ni kɔn ca jɛ kä Nairobi. Ti kɔn ti tɔ̱ ti a tɔ̱ hotel kä Nairobi. Ti kɔn ca ja̱ go̱r kɛ naath kɛn ŋäcni kɛ. Ŋäcni ti kɔn ca jɛ kä rol buny ti te Gambɛl ti gɔny kɛ naath kɛn ŋäcni kɛ. Ŋäcni ti kɔn ca jɛ kä Sudan ŋäcni kɛ. Ŋäcni ti kɔn ca kɔk kɛ yio̱w ti kɔn ca ja̱ nɛr in ŋäcni kɛ cuɔr a bun nɛ nɛ kui̱ nɛ kɛ nɛ yɛ tɔ̱. Ŋäcni kɛ la ki ci nɛ la go̱r kɛ la gua̱c nɛ kɛ nɛ bi nɛ kɛ nɛn. Bä dhɔl jiɔ palä kɛ kä wä. Ba ŋä jiɔ dhɔl ŋa ci nɛ kun ɛ gueth mɛnɛ bä kɛ jiɔ cɛ nɛn ba wä kär nɛ nɛn bä kɛ jiɔ palä jɛ. Dhɔl nɛ ŋa mɛnɛ cɛ nɛ ŋa cakɔ nɛn dhɔl mɛnɛ ni nyana mɛ wɛ duɔl kɛ na kä Adith kɛ ŋunɛ bɛ ben bɛ ŋu lɛl kä diak ŋa kɛ thimɛ kuɛ rɛydiɛn. Mɛ duɔl duɔl dee pany ni kɔn ca ja ti a pac ja kɛ njuɔmɛ ni kɔn ca pac ja kɛ man ti ba ja kɛ njuɔmɛ ti ja kɛ Nairobi. Ŋäc ni kɛn diaal ŋa̱c kɛn secret ni kɛn i̱ bi jiɛn ŋa̱c kɛn mani ti jiɛn ŋa̱c kɛ. Kä dhol gan wär, dhol la, dhol thiaŋ, dhol jagɛy, dhol nyuɔŋ, dhol lenä, dhol gajo, dhol gaja, dhol gua̱th diaal kɔn i̱ ca yɛ ja̱thin ŋa̱c kɛ yɛ. Ŋäc ni kɛ ma ciötkun. Yɛn dhɔl kɔn ŋuɛn wun ti kɔn ca jat ca jiök wian Nairobi bia na wä gor bia ŋulɛl kä Addis amanɛ Gambɛlɛ. Ŋäcnɛ yɛ gɔaa. Ɛ raan ci ŋäcni ɣöö nɛ mëëdan ni dɔ̱ŋ mi la lo̱k nɛ ruac kɛ kui̱dun ɛ dɔ̱ŋ kuec kɛ yɛ ŋa̱c kɛ yɛ. From today onward, ba lät as an intelligent ci bi lät nɛ as a public figure ti kɔ la cɔal kɛ nɛ advocates. No. We're not gonna stop an advocate kɛ ruadɛ. No. We need to start our job. Ŋuanä rial a rɔkä ban duɔl kɛ jɛ rɛ juɔkä mɛ bi bɛn ɔ guath ni kun dial tia thin ban ba duɔl online ŋuan ti kɔn ŋäc yɛn lät mɔ bia yɛ lät ŋa̱c rɔdun. Ban jɛ lel kɛ lel mi gɔaa guath ni kɔn tia thin ŋäc yɛn kä ŋa̱c yɛ. Banɛ bɛ ruac kɛ duɔp in ba lel jɛ kɛ action in ba lel. And then ciöt ca kam yɛ ŋäc yɛn kɛ ciöt target ni kɔn ŋäc yɛn kɛ ciakɛ kui̱c. Yɛn dhɔl ciöt target ni ciakɛ kui̱c ŋäc yɛn kɛ. So banɛ bɛ lan ni action bɛ wä lät. Jɛn ba bɛ lar yɛn nuɔrä action bɛ wä lät. Please ca wiee ca yɛ go̱r, ca kueth ca yɛ go̱r, ca gak ca yɛ go̱r. Ko cäŋ gat däŋ ɛn dɛŋ mɔ yɛ ŋa̱c ca ilim ca dämɛ ruac ca dämɛ ruac wala gat na nyan wala gat dä keny man ca na nyan dä no. It's fine. Ko jɛn ɛ ram mä näk nuɔrä kä gɔny nuɔrä. Ma nyaadä kɛ gatdä kä gɔny nuɔrä. Let it go. Nuɔr di̱t. Nuɔr di̱t jɛn kärɔadɛ gatdä kɛ nyaadä nuɔr di̱t. Nuɔr di̱t nuɔr bi nuɔrä bɛ tek di̱t. Then ŋän. Kä ma dämuɔr. Cu bɛ wiɛ kä social media wala dämaarä ŋu, gualin ŋu ca ku kui̱ na ca mɛ luaŋ kä mɛ kɛn jaŋ. Dee la wä thilɛ kɔn ma we will deal with them ko ca ku noŋ nɛy. Ko ca iwuɔ nɛy ba kɔ deal kɛ yɛ. Governor ma päth ni bi na deal kɛ kɛ. Ji̱n governor a yɛ kuany ji̱n governor nu jäŋ mi a yɛ noŋ ɛ jaŋ bi na deal kɛ ji̱. First kuak kiɛn kɛ kuak kɔn. Bakɔ diɛl kɛ ji̱. Bakɔ diɛl kɛ ji̱. A ji̱n ma päth mi ca kuany ɛ ja̱a̱ŋ bakɔ diɛl kɛ ji̱. Ca yɛ rial kä yɛn diaal raan ci ŋi̱i̱n ɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ jok. Nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ ŋä ba naŋ kɛn serious ni wäärä kɛn ba ŋa̱c kɛn cikɛ tɛɛr riɛk. Nɛy ti kɔn dɔl kä ci kuecɛ kɛ wa dee dɔk lat dee ba ŋɔl lat kɛ social media. Ba ŋɔth dhɔw nɛn kɛ rum bi la kɔl bä wi̱i̱ rum ka ni da̱ŋ ka duel ni ruac dee tɔŋ ka dee ni da̱ŋ ka dee na gɔw. This is how things are going. Run kɛnɛ muɔlä bi wiɛ. Cu gua̱n tɛr ɛ normal jɛ ca eliminate ŋäni ɛ luɔtdɛ. Thilɛ ram mɛ safe kä South Sudan. Kɛ cia tuɔɔk mäni jiɛn mäni gaat canɛ bi la safe kɔn diaal. Cia lar mäni jiɛn mäni gaat mäni palɛɛnä kɔn mäni det kɔn canɛ bi la safe. So why we should let you safe? Why lɛ pal safe kɛ jɛ mɔ ŋu? Ŋän ci ŋän ram mi la kɔakɛ kä ci ŋän ram mi la kɔɔr rɔɔdɛ rɛ wä ti woc kɛ rɛy tëëkä du ca ŋä kɔk kä ca rɔ kɔk. Ca dee mär ko̱o̱r raan kɛ wä ba ŋä moc position bä nuɔrɛ bä kɛ betray ciɛ dee mär jek. Kɛ ba ŋä moc position ciɛ dee mär jek. Kä ca raan ɛ mär kɔa ɛ kɛ wä ba ŋä moc kɛ position ciɛ dee mär jek. Cɛ na kɔ kä cɛ rɔɔdɛ kɔ. Kuɔ ram ɛ wa kɔ ɣɔ ɛ raan ciëndiɛn kä nhɔakɛ jɛ gua̱n kɛnɛ man wa ɛ kɔ aŋu. Kä ŋä nhɔakɛ rɔɔdɛ ɛŋu warɛ kɔakɛ jɛ mɔ. Dee rɔ kɔam bä cam. No. Kä mɛ mi̱eth ɛmɛ kä ŋa mi̱eth ni kɛ South Sudan ni ta̱a̱ South Sudan cä kɔ mi̱eth ɔr ŋa mi̱eth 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 ciënä. Ŋa cɛ wä kuät ni go̱o̱r kɛ duɔ̱p go̱o̱r ram bɛ go̱o̱r. So baba lar yɛ lär kä wä nɛnɛ. Go̱o̱rɛ wä kɔn wärä. Banɛ rɔɔdan clean. Rɔɔdan clean. Ko kɛn garä kɔn ti, thank you, thank you, dal. Kɛn garä kɔn ti kɛ dangerous than jaŋ. Kɛn garä kɔn ti ti jiɔ yɛ banɛ clean ti kɛ dangerous than jaŋ. Ku jaŋ kɛ lɛ use kɛ dangerous than jaŋ. Kɛ kua kɔn yuɔth kɛ kua kɔn cam kɛ yio̱w kɔn kä South Sudan kɛn ɛ kɛn ɛ gɔw ni kɛn. Ɛ kɛn ŋar kɛ nyiee kɔn ŋar. Ɛ kɛn ŋar ɛ kua kɔn ŋar. Ɛ kɛn ŋar kɛ nyin kɔn diaal ŋar ɛ kɛn ŋar ti̱ti̱. So ci ja̱ŋ kulɛ kui̱ŋ thokdɛ gaŋ kɛ rɔɔdɛ. There is no way out. Gar maar mi ci rɔ kui̱ŋ thok ja̱ŋ ba ja̱ŋ ji̱n i̱ wan thok ja̱ŋ. Bi yɛ wä ka̱c jiɛn ja̱ŋ ba ji̱ wan thok ja̱ŋ. Ci nɛy dee ci nɛy kɔn a ria̱a̱n te nɛy tëëk ti wun ɛ gar mi jiön ɛ yiëë wä ta̱nɛ kɛ la̱t. Mi lar kɛ kun a kun puɔ̱ny ta̱nɛ kɛ la̱t mi ŋuɔ̱t ɛ ta̱a̱ thi̱n yɛn ji̱ Jubɛ ta̱nɛ kɛ la̱t. Yɛn cɛ bap ni yɛn ji̱ Jubɛ diaal. Thank you, Andrew. I know. Yɛn ɛ de kɔn in tiak Jubɛ. Cä bam ni yɛn diaal. Cä yɛn ji̱ Jubɛ diaal jiɛ yɛn kɔn tiak Jubɛ yɛn diaal jiɛ yɛn. Lar ni yɛ marɔ thin. Ba kɛ eliminate. Marɔ thin ba kɛ eliminate. Mëë dan ɛ guɛyä. Ŋa̱cä ni ɣöö organization ti kɔn ba na tuk lɛ mɛ ni mɛ ci ni ti kɔn ci kɛ jɔy marɔ thin ci wä na ni kɛ kɔn ŋa̱cä ni ɣöö te fa ci na ruac kɔ kɛn dukɛ ja̱ŋ na ci kɛ ruac marɔ thin ti kɔn ci kɛ dee ŋut tɛk kɛn te whether gaŋ kɛn ja̱ŋ whether gaŋ ci dee ŋut tɛk kɛ marɔ thin ti kɔn wä kɔt wä kɔn na ta ban diaŋ cek cak eliminate ni wal duk wä ni kɛ ŋä kɔt thil fakir thil fakir jiɛk cek cak eliminate ja̱ŋ ni wal ko ja̱ŋ kɛ future bä kɛ ja̱ŋ ca nhɔk ja̱ŋ. Ja̱ŋ nhɔk ni mi wä kä ram kɛl individual cikɛ diɛɛr thi̱n. But kɔn nuɔrä diɛn a kɛ mar a gar waydä a gar näärä ɛ marä kɔn jɛ ɛ gua̱a̱ thuŋ kun puɔc ɛ gua̱a̱ thuŋ gar weth mac ɛ gua̱a̱ thuŋ wur yalä ko̱r wea ɛ gua̱a̱ thuŋ wur in cɔal tuc kɛ ɔk a lua ɛ däma thu. No, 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 this time. Ɛ ji̱n gua̱a̱ thuŋ di kui̱ mi. Walai gua̱ndit mi bi mandit bany piny kä gɔaa bi nɛ lɔrɔ mandit. Ama thu puc bi nɛ lɔrɔ bi wä. Kä ma ji̱n ma thu ni cäm mɔmɔ. A bi nɛ ja bi wä bi nɛ gua thu lɛ nyɔk kueny ciek dädiɛn. Bi wä. Kä ma ji̱n nyi ma thu lä tɔtɔ mɔ. Bi wä. Kä ma ji̱n dä ma thu lä tɔtɔ. Bi wä. Ba ilɔ kui̱n ciɛk. This is my final point. Bä lar yɛ. Ba ilɔ kui̱n ciɛk. Mi kui̱n ni ji̱n ba ilɔ kui̱n ciɛk. Kä mi ti ciɛk kɛ gaat is fine. From today and forward. Ni kɔn ti kui̱ mi. Canɛ wä thi̱n. Bɛ wi̱c lɛ an thil kɛ pay diɔk ni ŋuan ni ŋuan wä bi bä wee baŋ nyɔn col dee tuaŋ wula ɛn ni jɛ ku tuɔn pay kä ni bia bä wee yɛn diaal. Ku thiɛ päl. Thiɛ päl. Ŋän thiɛ päl. Nɛ an aŋä kiɛt ruac lɔŋ ŋän ram di wä den tɔŋ ruac di wä den tɔŋ guan tɛkɛ päl den tɔŋ ram te. No, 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 no. Ŋän yi ŋän ɛ ji̱th. Kä ro̱o̱ nhial ni cieŋ a nuɔ̱n nɛ tuth ti cɛ wä ca bo ro̱o̱ nhial. Ma jɛn wä bäkɛ na ji̱ tɛ̈rä ca bo ro̱o̱ nhial kɛ jɛ. Aŋä ca bo ro̱o̱ nhial. Kuoth mi liŋ na ma jɛn ci ŋä bi na ro̱o̱ nhial ɛ wä cɛ ji̱ tɛ̈rä cɛ kɛ na ca bo ro̱o̱ nhial. Kä ba luk kɔn jɛ ko̱r mi dan muth jɛ ji̱ tɛ̈rä na kä muth cɛ wä ro̱o̱ muth diɛ bɛ wä ro̱o̱ nhial. Cɛ kɛ mɛ ka̱c ni ŋa̱c jɛ ro̱o̱ nhial bɛ wä ro̱o̱ nhial. Kä David cɛ ji̱ tɛ̈rä na cɛ na ma Juliet cɛ raan na David cɛ na David cɛ Juliet cɛ na kä David tɛ̈rä pan diɛ jɛ bɛ wä ro̱o̱ nhial. Diɛ wä jɛ bɛ wä ro̱o̱ nhial. Raan mɛ ni biŋä pen ro̱o̱ nhial mɛ wä cɛ gua̱n tɛ̈rä na te ni ŋuan te nhiam di a ji̱ tɛ̈rä kiɛn na kä mu ro̱o̱ nhial ba wä kiɛn nɔ kɛ. Kä mu wä may ba wä may kɔnɔ kɛ. Ɛn a David na, ɛn a Musa na, ɛn a jɛ thin Bible kuɛnɛ. Nɛy tëë kɔn a ji̱ tɛ̈rä kiɛn na. Mɛ jɛn wä ca bo ro̱o̱ nhial kɛ jɛ. Kä ca bo ro̱o̱ nhial. Ba wä nyuur kiɛn nɔ kɛ ba kɔn lɛ guic. Wa bä nɛ kui̱m thin Kuoth ɔ. Gaat Israel. Nɛy tëë kɔn ɛ gak, tëë gak Kuoth ɛ kɛn. Kärɛ kɛ na Kuoth. Kärɛ kɛ mär. Mi ba wee kɛ, kärɛ kɛ mär cɛ kɛ mär. Mëë tëë kɛ wondering. Rɛy dɔaar kɛ 40 years. Ɛn gaat Israel kɛ kɛ ni cop guäth ɛ wäkɛ thi̱n. Ɛ ɣöö thuɔ̱k nɛy tëë kɔn. Ca thuɔ̱k gak Kuoth. Cu ben generation mi jadid. Ma ŋäth ni Israel kä ruaadɛ, ma ŋäth ni wä Kuoth Israel ɛ jɛn bum ni jɛn kä ŋäth ni Israel wä gaat Israel dee kɛ te buɔ̱m cu duɔth ni kɛn. Kɔn bä bi ni lɛl bakɔ ni ti kɔn ŋa̱th kɛ wä nuɔrä. Ɛ bikɛ la naath kɛn bi ni kɛ päl. Cu ram mi la ni wä kɔn ni nuɔrä kɛ wä bɛ duɔr cam bi ni wuc. Ɛ jɛn ɔ jɛn a jɛn pay ben nɔnɔ. From this year and forward, cɛ year to nɛ walɛ mɛ kɛ plan B. Wanɛ kɛ plan B, ci plan A yɛ thok, wanɛ kɛ plan B. Lo̱w jɛ kɛ nhɔw jɛ, it's up to you. Kuŋä support gɔaa, ciŋä support gɔaa, thilɛ mi go̱o̱rä kä ji̱. Cɛ set already plan. Thilɛ mi go̱o̱rä. Takä counter. Ca tekɛ defend anymore, kä ca tekɛ explanation, no. Takä counter. Bäkɛ go̱r. Ma gua̱th tɔ̱ yɛ thi̱n, liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ ma rɔ thi̱n jaanä. Bäkɛ go̱r ma gua̱th tɔ̱ yɛn thi̱n. Bä go̱r ma gua̱th ti mi̱th yɛn thi̱n. Bä go̱r ma ɣöö tiɛli kɔn la wiaa muɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Bä go̱r ma gua̱th ti kɔn te gaatkun thi̱n. Bäkɛ la ba bɛ lɛl, ba lɛl tok bi thuɔ̱k bi na biɛt. Ba lɛl tok bi na biɛt. Bi na wä nhiam. Ba kul guiy wä, bia kul bia jiɛt kul ŋa̱c. Kɛ wä nɛ wä tuɔk. Nɛy ti ŋuan ba ku ri̱ŋ kɛ jɔw, lakin no mi ciöt ya pɛn kä wun nɛ ji̱n ma rɔth kɛl kä mar thin go̱r kɔ. Ci nɛy bi mar päl, yɛn yɛ tekɛ pi̱th ci nɛy bi päl. Cäŋ ci na luc ni nyuurä, ci na nuɔ̱ɔ̱r iluny nyuurä cakɔ ji̱ päl kɔ nuɔ̱ɔ̱rä. Ko ci nuɔ̱ɔ̱rä ci kɛ la̱r jiɛk. Cä ci wä na naŋ kɛ wä caŋ jiäk kä raan ŋa mɛ wä la ram mi jiɛ nɔ. La guɔ̱ɔ̱rä ji̱ bi caŋ jiök ŋa mɛ jiäk a bi guɔ̱ɔ̱rä bi nɛy ti nyin ŋuan thiec, bi na ya thiec, bi na ya thiec, bi man wä cɛ jiɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ wä ca cä ni ji̱kä. Mä mi̱th ni ji̱ lɔɔrä bɛ ŋa̱c mi̱th cie mi̱th ji̱ ɣän na mi da̱ŋ gat gat nyimaar ma mi̱th ni jɛn mëë kueth ŋa̱c na jɛ gat nyimaar ma wun go̱o̱r na mi cam ŋa̱c jɛ di̱n ni dan kakɛ muray kɔn jɛ. Jɛn kä Europe te pa̱ny lɛ lään la̱a̱kä ba lääkä bɛ la lääkä ya wä cä la kuäärä bä la kuäär kä number 3 kä lɛ la̱a̱ la̱a̱ thimɛ go̱o̱r ŋa̱ thi̱n ko̱ ŋa̱c jɛ wä go̱o̱r ni mi cam mi dan go̱o̱r duɔ̱ɔ̱m bɛ yɛ raar go̱o̱r ni mi cam mi. Ɛrɛ ɛrɛ mi gua̱l li̱w go̱o̱r ni mi cam mi dee wä gakä jɛ. Kä ŋän cä i̱ bi moc mi camɛ. Kä mi bɛ wä cam kɛ ciötdä ma jɛ camɛ. As long kuɛ muny ram, cɛ muny ni ŋä deceive, muny ram mi deceive. Ko gat nyimaar ŋa̱c jɛ muny ram mi deceive, cɛ muny ni ŋä deceive. Ko kueth mi kueth ŋä bɛ puɔ̱ny ni lɛ wi̱c cɛl ni puɔ̱ny ni wi̱c kɛ puɔ̱ny ŋä dɛ ŋä kɛl. So I'm telling you, wä ni ŋän, I know my target. Cieŋ ni wut ni la ruac ni jɛ lɔrä baŋ. Ji̱n mi kui̱ ŋä. Mi ŋäc ni dee, mi tɛ dee ni diɛn mi ŋäc ci. You misleading yourself. You misleading yourself. Situation ciɛ nyɛ raan. Nyɔɔkɛ liɛŋ a riɛt cɛ lar ji̱ mɛ situation ciɛ nyɛ raan. Mi ciɛ jakä nyuɔn kä bɛ jakä bi buɔ̱m. Kä tɛkɛ nyuɔn ruac kä tɛkɛ nyuɔn situation ciɛ nyi bɛ jakä wään. Bɛ jakä ram mi gɔaa situation ciɛ nyɛ raan. Situation dee jakä wään mi cuer mi di kualɛ nyi nath. Kä dee jakä ram mi gɔaa bum luɔc ɛmɛ ci nyin a go̱o̱r a situation. Situation ciɛ nyɛ ji̱ ben jakä bɛ dual bɛ dual bi cäŋ wän na cäŋ ca wut bi na bi päär räp kä ben dal a bumi. Wun ti bom buɔ̱m te pa̱ny cikɛ la boy. Wun ti bom te kä SPLA wala la te kä SPLA mëë dan wun bom a jɛ nɛ ŋuŋu kä SPLA mëë dan ŋuŋu mëë dan naŋ na ko̱r cikɛ la boy in te pa̱ny ko̱r situation cɛ kɛ cieŋ cɛ kɛ jakä boy. Situation cɛ kɛ cieŋ cɛ kɛ jakä wun ti boy in te ruac kɔnɛ. Kä mëë dan wun ti guey guey mëë dan. Kä SPLA. Ci situation ɛmɛ ca bä lät kɛ mɛ cɛ kɛ cieŋ cikɛ la boy nyuurä kɛ ni raan cäŋ la ni thilɛ kɛ jɛ. Bol Kɔŋ ram mi dee guic mi dee change situation. Ca change situation. Ŋam dee par Bol Kɔŋ. Kar kɔn diaal kɔn te kä Jubɛ ni bur kuën ni kɛ yɛ ŋa̱cä kɛ te change kɛ situation. Cɛ kɛ jakä boy. Boy situation change ya bi guel ya bi la buɔcɛ kärɛw. Ya bi kual bi la cuɛr ya bi la ram bum lɔc bi gɔaa. Rɛw ti ŋuan ti change kɛ naath kɛn situation change ji̱. Ja ji̱ kɔ bi la different person. Ci dee ŋä dee bi jiök wala ya ki ŋa mɛ bɛ ti thin for his life ɛn jɛ ram mi nan in gɔaa ni jɛn for dee ci dee la ram mi jiɛ ti pa̱ny dee na kɔa dee change situation. That's why käm ni raan bä mɔ wur rɛy situation ni biɛ ŋa ŋa mɛ wur rɛy situation ni mi ci wä tɛ riɛk la ŋa̱c kɛ wur kɛ riɛk. Jɛ la bun wärä wur la ba ŋi̱i̱c rɛy riɛkä. Kä Gaa-jiök ciek mä wur pa̱ny wa ŋi̱i̱c rɛy riɛkä. Ciek mä wur pa̱ny la wa ŋi̱i̱c rɛy riɛkä. Ciek bum lɔcɛ ma dɔŋ lɔcɛ bum ɛ tet la wa ŋa̱c mi ɛ tɛ riɛk. So jiɛn dee lar yien nɔnɔ bia ŋu lel. Bia tɛni mɔ ŋa attack ɛn cɛ diɛɛr kɛ bi attack bɛ kulɛ ca nɛ bɛ nɛ fany bɛ ku dit dɛ fany attack ŋa̱c jɛ. Ko I'm going to the detail, I'm going to deep kä wunɛ nɛ ti ka this. Wa ji̱ go̱r ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱m ba include kɛ ji̱. Ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱m ba naŋ ni ji̱ ti kä Jubɛ, ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱m ba include kɛ ji̱ ti kä Kenya, ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱m ba jiäk ni ji̱. Raar ci bur kɛn ji̱ ci nɛ ŋa̱c duɔ̱p kiɛn. From cam jiɛc mi tɔt cam jiɛc mi di̱i̱t. Ŋäc ni yɛ ciöt kun kɛn nɛ wä ni mɛ. Cɛ la mi dan tëë kɔ jiɔk kɛ last year wut ni ciöt na kɛn ŋä ni kɔ la wa yɛn ciöt kɛn ŋä wä ni mɛ. Lo̱k na ni wä ni nɛ bi dhɔrɔ bɛ ji̱ wä, lakin at this time bi lɛ ni elimination. Thank you, God bless you. Mal kuäär bɛ tekɛ kɛɛl.